cześć. Cześć. No to nie ma cześć, kurwa, zejdź z nami. Ja nigdzie... Jest? Koniecznie. No... Kto zaczął pierwszy? Nie wychodzę. Nie wychodzi. No pewnie, że nie. Jesteś blisko, kumasz? Nie, nie jest blisko. Nie jesteś? Nie. No wyjdź, na chwilę zejdź, kurwa, porozmawiamy Idziemy do normalnie niego? jak ludzie. Ja nigdzie nie wychodzę. W internecie, kumasz? A ty to się patrz, Mogę. też czekałeś, JM na ręku to wyjdź. No JM na ręku to wyjdź. Patrz ty kurwo jebana ty. Patrz telefon rzuca wczoraj. O ty kurwo. Da się idź kurwa spać! Szmato jebana! Co odpierdala? Kamera była na ciebie.